sa pagsimba. Tanganing dai kita magin kaulangan sa pagpamibikan sa tong kapwa. Respetuhon niya to ang lugar nin sa tong kagurangnan. Ikalima, ngunyan po iyo an enot na Domingo kan bulan. Igwa po kita nin second collection para sa pangangaipo kan seminaryo asin formasyon kan mga seminarista. Ikaanom, sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan ang sa indong walang kamot na nakapatong sa toong kamot. Dangan ko anon ang banal na ostya kan toong kamot asin akoon ang banal na komunyon. Ikapito, sa Lunes, petsa 8 kan Enero, iyo po ang kafiestahan kan pagbunyag sa kagurangnan. May schedule po nin libreng pagbunyag sa mga indigents kan sa tong parokya. Sinasadol ang mga BPC officers na hanapon asin tabangan na mga miyembros kan sa indong barangay na dai pabunyag na makapagpalista. Ang seminar gigibon sa oras na alas 9 nin aga asin isusunod ang pagbunyag po sa oras na alas 10 nin aga. Ikawalo, sa Martes, petsa 9 kan Enero, iyo po ang kafiestahan kan itom na Nazareno. Sa kafiestahan sa Martes, ang misa gigibon sa oras na alas 3 nin hapon, dangan isusunod ang pagprosesyon sa poblasyon. Ikasyam, ang second asin last canvassing kan Reyna nin Pagkamuot 2024, gigibuhon sa Miyerkules, petsa 10 kan Enero 2024, sa oras na alauna nin hapon sa Parish Pastoral Center. Ini pinapadrinuhan kan Apostleship of Prayer para sa saindang proyekto. Asin ang ikasampulo, ang second asin last canvassing kan Little Niño 2024, gigibuhon man sa Sabado, petsa 13 kan Enero 2024, sa oras na alauna nin hapon sa Parish Pastoral Center. Ang coronation po kan Little Niños, gigibuhon sa Domingo, petsa 21 kan Enero, sa kafiestahan kan Santo Niño. Asin ang ika-11, huli kan prosesyon sa Martes, petsa 9 kan Enero, sa kafiestahan kan Nazareno, ang PPC Executive Board magkakaigwanin meeting ngunya na Domingo, petsa 7, pagkatapos kan misa sa alas 8 nin aga. Ang regular na PPC meeting gigibuhon sa Domingo, petsa 14. Ang misa pungunyan sa tuyang idodolot para sa mga minasunod na intensyon. Misa pasasalamat dulot ninda Nabua National High School 4E Batch 1995. Amazing Jewels Kennel and Enriquez family. Junel Nardo for safe travel. Anawim family, Mr. and Mrs. Jodel Balaton. Mary Joy Toledo and family, Mrs. Victoria Paha, Mr. and Mrs. Gerard J. Hosanna and family. Special intention, idinodulot ni Mary Grace Enriquez. Misa pasasalamat para kay Christopher and Leia, dulot ninda Mr. and Mrs. Clemente Hugo and family. Para sa kalag ni Genaro asin Estelita, dulot ni Gloria Estiller and family. Misa Common, dulot ni Jean Balaton and family as in Melchor Toledo. Para sa kalag ni Arthur, dulot ni Mrs. Cristina Belza and family. Para sa kalag ni Benedicto, dulot ni Akiro Sanchez. Para sa kalag ni Celedonio as in Rustica, dulot ni Efren Brimbuela. Misa Common, dulot ni Roslyn Angeles. Para sa kalag ni Josefina, dulot ni Jean Balaton and family. Para sa kalag ni Magdalena as in Benjamin, Marilyn as in Benjamin III, dulot ni Jojo Hernandez. Para sa kalag ni Natividad as in Cornelio, dulot ni Mr. and Mrs. Danilo Niebras and family. Para sa kalag ni Norberto Sr. as in Hilaria, dulot ni Mr. and Mrs. Benedicto Toraldo and family. Para sa kalag ni Quirino Edwin, dulot ni Norma Fideris and family.
Para sa kalag ni Regino asin Ramil, dulot ni Amparo Bailon. Para sa kalag ni Rogelio asin Jose Santiago, dulot ni Mr. and Mrs. Danilo Niebras and family. Para sa kalag ni Teresita, dulot ni Helen Barrela and family. Para sa kalag ni Winifredo Sr. as in Freddy Sr., dulot ni Miss Amparo Bailon. Para sa kalag ni Hubert, dulot kan Benosa family. Para sa kalag ni Juvie, dulot ni Mr. and Mrs. Maximino Manzano Jr. Para sa kalag ni Rafaela as in Eugenio, dulot ni Mr. and Mrs. Edmundo Renegado. Misa pasasalamat as in para sa kalag ni Bernardo Pasadilla Sr., dulot ni Mr. and Mrs. Sandy Copino and family.
Ngunyan pong Domingo, ipinagsiselebrar niya to ang solemnidad kan Epifanya kan kagurangnan. Si Heso Kristo mananggad ang ilaw na nagbabanaag sa kadikluman kan kinaaban, asin kan sa tuyang buhay. Siya ang kaligtasan kan gabos na tawo. Arog kan tulong mago, sunodon niya to ang bitoon. Si Kristo ang Emmanuel. Mag-iba kita sa inda sa dalan na sa indang pinagbaklayan sa paghanap kan paratubos kan Israel. Idulot niya to sa misang ini an sa tuyang balaog nin bago pagkabuhay. Magin ilaw kita nin kabanalan asin katanosan sa tuyang kapwa. An misa po ngunyan, papanginotan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po kita gabos asin maugmanyatong awiton. Mag-ugmaan ginawan ang Diyos kuya na lambang puso, lambang kalagmadya sa pagsamba. Umapunta ang Diyos sa tuyang kagtubos, siya sambahon sa Santa Misa. Mag-ugmaan ginawan ang Diyos kuya na lambang puso, lambang kalagmadya sa pagsamba. Umawon si Jesus, anhalin nin gabos, siya ako nasin pagsambahon. Mag-ugmaan kinaban ang Diyos kuya na lambang puso, lambang kalagmadya sa pagsamba. Mag-ugmaan gabos, tauya na ang Diyos, sa puso irimpos, pagkabuot nin Diyos. Mag-ugmaan kinaban ang Diyos, uya na, lambang puso, lambang kalagmadya sa pagsamba. Umawunta ang Diyos, natuyang kagtubos, siya sambahon sa Santa Misa. Mag-ugmaan kinaban ang Diyos, uya na, lambang puso, lambang kalagmadya sa pagsamba. Umawon si Jesus, anhadi nin gabos, siya akoon asin pagsambahon. Kinaban ang Diyos, uya na, lambang puso, lambang kalagmadya sa pagsamba. Mag-ugmaan gabos, kauya na ang Diyos, sa puso irimpos, pagkamuot nin Diyos. Mag-ugmaan kinaban ang Diyos, uya na, lambang puso, lambang kalagmadya sa pagsamba. Umawunta ang Diyos, natuyang kagtubos, siya sambahon sa Santa Misa. Mag-ugmaan kinaban ang Diyos, uya na, lambang puso, lambang kalagmadya sa pagsamba. Umawon si Jesus, anhadi nin gabos, siya akoon asin pagsambahon. Mag-ugmaan kinaban ang Diyos, uya na, lambang puso, lambang kalagmadya sa pagsamba. Lambang puso, lambang kalagmadya sa Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios,
asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugangon niya na aldaw, maugman niya itong pinagseselebrar, ang solemnidad kan Epipania, kan kagurangnan, ang pagpahiling, asin pagpamidbid, kang kagurangnan sa gabos ng mga nasyon, sa paagi tulong mago na nagbisita sa umboy na si Jesus. Ngunyan man, iyo ang primerong Domingo, kan bulan na Enero, asin sa tuyang irani sa kagurangnan, an sa tuyang mga kahagadan sa misang ini. Matugang akontan sa tong makasalan, tangan ni magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indaw mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indaw mga tugang na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa dagang katulungan sa mga taong kahayan ko. Umaumikan, inorokyaw iikan, inasambang iikan, pinapamulaway iikan, pinapasalamatan iikan, ulikan, dakula mo, kamurawayan, pagkurang na Diyos, Padre langit nun, Diyos Ama, makakaman, kurangan ang imupong Jesucristo. Kagurangan na Diyos, podero kan Diyos, magikan Ama. Ika na nagkapara kan mga kasalanan tinapang, kaherati kami. Na nagkapara ng mga kasalanan ginawa. Ako aasa mo, pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to ka naman, kahiraki kami. Malikasanaan, panalikasanaan, kagurangan, ikasanaan, urong, kahalangkan. Jesucristo, kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan, kan Diyos Ama. Amen.
mamibi kita. O Diyos na nagpahayag ngunyan aldaw kan bugtong mong aki sa mga nasyon sa pagiyanin bituon, magkanigong itugot mo na kaming nagmidbid na sa imo sa pagtubod, makaabot sagkot sa pagmansay sa kagayunan kan sa imong kahalangkawan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos agabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po kita gabos para sa mga babasahon. Gikan sa pagkabihag, ang mga Hutiyo nagbaklay pasiring sa Jerusalem, tanganing magdulot nin pasasalamat. Sa enot na babasahon, ipinapaabot ang kamawotan, nalugod ang gabos na tao, makaiba sa pagbaklay, pasiring sa nagbabanaag na liwanag. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Bangon, magliwanag ka, tao minabot na an sa imong ilaw, an kamurawayan kan kagurangnan nagsisirang sa imo. Tauya, ang diklom nagtatahob sa daga, asin ang dulom sa katauhan. Alagad yan sa imo, nagsisirang an kagurangnan, asin an sa iyang kamurawayan sa ibabaw mo nahihiling. Malakaw ang mga nasyon sa imong liwanag, asin ang mga hade sa bangraw kan sa imong pagsirang. Mga lagkalag ka, asin maghiling. Sindagabos nagkatiripon, madiyan na sa imo. Ang mga akim mong lalaki, maabot na hali sa harayo. Asin ang mga akim mong babae, kikilikon. Dangan mahiling ka, asin mabanaag. Magkukunog-kunog, asin mahiwas ang puso. Tamabirik pasiring sa imo, ang mga timos kan dagat, asin ang kayamanan kan mga nasyon, malaog sa imo. Aripunpon nin mga kamilyo, matahob sa imo. Ang mga torilyo nin kamelo nin midyan sa kaefa. Gabos sinda mahali sa sabat. Bulawan asin insenso andara. Kaumawan kan kagurangnan an harubay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. O Diyos, tawan sa hade an sa imong kahatolan, an sa imong kasuriputan, sa akinin hade. Hukuman niya an sa imong banwaan sa kasuriputan, asinan sa imong mga dukha sa katanosan. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Mamumurak sa iyang mga aldaw an kasuriputan, asin an lubos na katuninongan sagkod sa mayo na an bulan. Magahade siya poon sa dagat, sagkod sa dagat. Poon sa salog, sagkod sa kapruhan kan dagat. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Ang mga hade kan Tarses, asin kapuruhan, magdadaranin atang. Ang mga hade nin Seba, asin Seba, magdudulot nin buwis. Magsamba sa atubang niya ang gabos na hade. Ang gabos na nasyon, maglilingkod sa iya. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Taaagawon niya ang daing sukat na nag-aarang, asin ang dukha na mayunin minatabang, kakahirakan niya ang dukha, asin daing sukat, asin ang kalag kan daing sukat,
ililigtas. Kagurangnan, lambang banwaan, masamba sa imo. Ani kaduwang babasahon, nagpapasabot sa satuya na ang Diyos nagpamidbid kan sa iyang sadiri, huli ki Heso Kristo, bako sanang sa piniling banwaan, kundi man sa gabos na katawuhan. Himateon po niyato ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, kung nadangog nindo ang katungdan kan pagpapalakaw kan grasya kan Dios na itinaos ako para sa saindo. Susog sa pagpahayag, ipinaisis ako ang misteryo. Sa ibang mga kapag-arakian, dai na ini ipinapaisi sa mga aki kan mga tao. Siringon yan na inihayag sa banal niyang apostoles, asin mga propeta, sa Espiritu, na ang mga hintel, kapwa paramana, kapwa hawak, kahiras sa panuga, kay Kristo Jesus, huli kan Ebanghelyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. an pagbasa kang banal na Ebanghelyo, sosok ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkamundag ni Jesus sa Bethlehem, Judea, kan mga aldaw ni Hading Herodes, uya, mga mago hali sa sirangan, nagtunga sa Jerusalem, na ansabi, hain sinamundag na hade kan mga Hudiyo, tanahiling mian sa iyang bituon sa sirangan, asi nagdigdi kami sa pagsamba sa iya. Pagkadangog kaini napurisaw si Hading Herodes, asin man ang bilog na Jerusalem kaiba niya. Kaya tinipon ang gabos na puon na padi saka mga iskriba kan banwaan. Inusisa niya sa inda kung sa insig ang Kristo mamumundag. Nagsimbag sinda sa iya sa Bethlehem, Judea. Tasiring ang nasusurat sa propeta, asin ika Bethlehem, daga nin Huda,
Bako ka an pinakasadit sa mga darakulang syudad nin Huda, tahali sa imo maluwas an leader na magpapastor kan banwaan kong Israel. Dangan si Herodes, hilom na inapod si mga mago, inisi sa inda si panahon na nagsisirang an bituon. Asin pagsugo niya sa inda sa Bethlehem nagsabi, lakaw, maigot ka mong manhapot dapit sa sadit na aki. Asin, pagmakuan nindo, usipan nindo ako. Tanganing makaduman man ako, asin, makasamba sa iya. Pagkadangog sa hade, sinda naghale. Uya, ang bituon na nahiling ninda sa sirangan, nanginginutan sa inda, sagod na makaabot asin maguntok sa ibabaw kan namumugtakan kan sadit na aki. Pagkahiling kan bituon na ugmasindang maray. Paglaog sa harong nahiling nindaan sadit na aki yaon ki Maria na mga kaban. Nagdulot sa iya nin mga regalo, bulawan, insenso, asin, mira. Pinatanidan sa pangiturugan na dai magbalik kay Herodes, nagpuli sinda sa saindang runa, ibang dalan, an saindang inagihan. Amarhay na bareta kan satong kagurang na Pag-umausay mo, Kristo. Matukaw po kita gabos para sa humiliya. Diyos maray na aga po sa indumatugang asin happy Three Kings. Ngunyan pong aldaw sa tuyang sineselebrar sa simbahan an Epipania kan satong kagurangnan. Originally po ang Epipania pinagseselebrar kada petsa 6 kan Enero. Iyan po ang aldaw pagkatapos kan pagkamundag kan satong kagurangnan. Alagad digdi po sa Roman calendar sa parting sulnupan o west, asin sa ibang mga nasyon, pinagmarhay po na kapistahan na ini sa enot na Domingo kan bulan na Enero. Tanganing matawan po ning pagkakataon ang kadaklan ng mga Katoliko na mapagsimba. Malin po kayo. Kung ikukumpara po nyato sa parting sirangan o sa east, ini ang pinagmimidbid nindang aldaw kan pagmidbid kay Jesus bilang Diyos. That means, before kang aldaw na ini, day pahayag ang pagka-Diyos ni Kristo, kan namundag na aki. Nagtutubod sinda na ining aldaw, ang Epipania, ang pagbisita kan mga mago. Ang aldaw na kung saan nahiling ang pagka-Diyos, kan namundag na aki. So pagmidbid kay Jesus bilang Diyos. Kaya sa Satuya man digdi sa west, permi pong pinag-associate o harani po ang Epipania man sa pagbunyag kay Jesus, dahil iyan po man ang aldaw na kung saan sa tuyang minimidbid ang sa iyang natura bilang Diyos. Sa pagkamundag ng kagurangnan, dua pong grupo ang nagbisita duman sa Bilen. Enot pong nagbisita, iyo ang mga mga pastores. Iyan ang enot na grupo. Ang ikadua po, ining mga mago na sa tuyang pinagseselebrar mo niyan. May ibang mga tao na naghapot, ano ta may selebrasyon kita kan
Epipania o aldaw kan mga mago. Pero mayo kitang selebrasyon para sa aldaw kan mga pastores. Na kung iisipon, ining mga pastores may mahalagang papel man na pinaggampanan sa pagkamundag ding kagurangnan. Ini mga nagbirisita man, kung iisipon, ini an maituturing niya tong mga banal, mga makidiyos, kan mga panahon, iyan mga anawim, the poor people, pero ang sa indang puso, busilak, asin puro, mayong sinda itong mga tao na pinagre-refer kang kagurangnan sa Ebanghelyo, the humble of hearts, mga mapakumbaba, mga simpleng tao na sinasabi ning kagurangnan na ang puso ning kagurangnan yaon sa mga taong ini. Ang pagkakaiba po iyo na sa mga pastores, direkta po ang pagpamidbid kan pagka-Diyos ning kagurangnan. Direct divine revelation. Namid kan mga pastores na namundag duman sa Belen, tunay na Diyos, kaya sinda ang inot nagrukyaw kan kamurawayan ng Diyos. Sinda tools ang nakamidbid kan kamurawa kan aking si Jesus bilang aki kay ngani sinda nagkanta, nag-awit, nag-umaw sa mahal na Diyos. Nag-umaw sa mahal na Diyos dahil sa pagkamundag kang ining aki. So sa puso ninda minidbid ninda an umboy na aking si Jesus bilang Diyos. Kaya huli kayan nag-umaw sinda sa mahal na Diyos. Pero naiba po ining mga mago. Rumdumontana ini gikan sa harayong lugar, sa sirangan. Mayo sindang direct encounter sa Diyos. Nagtinugutan lang nindaan sa indang sadiri, nagiyahan kang bituon sa indang pagbisita. Mayo sindang kaaraman, may sindang, although binabasa ninda ang paghiro kan kahiwasan. So, dahil sinda mga astrologers na sinasabi. So, binabasa ninda ang gabos sa abot kan makakaya kan sa indang isip, asin kan sa indang kakayahan. Mga eksperto sa pagbasa kan paghiro kan kahiwasan. Oh? Mga say siguro kung sa panahon niya tuunyan, sinda itong mga siyentipiko na talagang ang sa indang tinutubod nagigikan sa mga proofs o mga basihan, as in talagang reliable na mga ebidensya. Iyan ang saro sa mga paagi niya to kan pag-aram kang katutuuhan. Oh? So mayo pa sa sindang inaapod na initial faith, na masasabi niya itong initial faith. Pero in their humility, they allow themselves to be guided by the star. As in, they sinda nasala, giniyahan sinda kang bituon, pasiring duman sa Belen, tanganing magsamba sa namundag na aking si Jesus. As in, siyempre, siguro baka may nabasa naman sinda sa mga usipo o na dadangog sa usipon, kundi bilang mga may kaaraman, mga siyentipiko, dayan basta-basta matubod hanggang mayo sindang pinagbabasehan na pusog na ebidensya o proofs. So ining mga magong ini po nagre-representar kan kadakol ng mga tao na mayo ning pagtubod. Mga Gentiles, mga pagans, of all ages. Sabi nga ni kayan, ining si Baltasar, Melchor, asin Gaspar, Melchor, asin Baltasar, iba-iba daa ang edad. Ang saro, gurang, ang saro, nasa middle age, ang saro, hoben. Nagtutubod man ang iba na ining tulo, manlain-lain na kahadian ang sa indang sakop. Oh? May iba man nagtutubod na hali sinda sa manlai iba-ibang lugar. Alagad, maski sa indang pagkakaiba,
pinagsaro sinda kang bituon, tanganing maglakbay, magmidbid sa namundag na aking si Jesus. Asin sinda ang nagre-representar kang kadaklan sa tuya, magkaiba-iba, pero pinagdadara kita ning kagurangnan sa pagtubod, sa pagmidbid sa sarong Diyos. Kaya kita, kung iisipon, gabos na ang sa tuyang pagtubod, saruman biyaya nin mahal na Diyos. Nasiring sa inako kan mga mago. Iniyahan sinda kan bituon. Asin tinugutin ninda ang sadiri, nagiyahan kang bituon. Aro po kayan ang proseso kan sa tuyang pagtubod. Sa puon, pwede sir, mayo kita ning pagtubod, o kaya maluyaan sa tuyang pagtubod. Pero may mga sinyal na minsan nagpapahiling sa tuya, tanganing urog niya itong mamidbiran ang mahal na Diyos. Makasalan o ano man na estado niya to sa pagkabuhay, nahiling ta na ang Diyos naghihiro sa satuyang pagkabuhay, sa manlain-lain na sirkumstansya kan satuyang pagkabuhay. Kaipuhan lang na magikitang discerning, na inapod, to be discerning of the presence of God. Mamidbira niya to ang kagurangnan na naghihiro sa tuyang pagkabuhay. Halimbawa, kadakol paagi na ang mahal na Diyos nagpapamidbid, naghihiro sa tuyang pagkabuhay. Halimbawa, siyempre, siring sa mga mayo ng pagtubod, pwedeng ang sa tuyang pagtubod nagpupuon sa paghapot sa inaghali ang mga nilalang, ang mga nilikha, o kaya damirpak na kita buhay ngunyan. Sing kita mahapot si siya nagsusustenir sa satuya. Kung may mga pangyayari sa tuyang buhay, mas hapot kita, what keeps us alive? What keeps us moving? Oh? So, sa iba, madali ang proseso. Sa madala, may kadipisilan. Sa pag-abot sa conclusion, there must be someone greater than us. May sarong tao na mas urog ki sa satuya. Halimbawa, all of a sudden, na o kaya na nakaabot kita ngay sa kasarong edad, mayo kitang i-disposition kundi ang espiritu nin pasasalamat sa mahal na Diyos. Kadakol na mga paagi na naghihiro ang kagurangnan, maybe sa mga tao na nakapalibot sa imo, sa imong pamilya, sa mga kakayahan mo na itinao, talento na itinao sa imo ning kagurangnan. These are realities na minsan dahil na tatawan ning explanation, pero aram ta na may purpose, may nagpapamati ang kagurangnan sa tuya, tanganing midbiron ta ang tunay na Diyos. Ang buhay niya to digdi sa kinaban, mga tugang paglalakbay. Siring mga mago, siring kang inagihan kan mga mago, ang buhay tahalawig na paglalakbay. Sa satuyang paglalakbay, bakong gabos, pasil, may mga challenges, may mga peligro na satuyang inaagihan, pero siguro naging madali ang paglalakbay kan mga mago dahil tinugutan nindaan sa indang sadiri nagiyahan kan bituon na minimidbid ninda na iyon magdadara sa inda sa masararom na pakikisumaro sa mahal na Diyos. Asin iyan man kita, naglalakbay kita, alagad paglalakbay na may direksyon. Magkakaiguan ng direksyon ang satuyang buhay kung tinutugutan niya ito, nagiyahan kita nin mahal na Diyos. Sa satuyang kapanahunan, medyo puzzle in a way, magiging puzzle ang gabos. Dahil may mga paagi na itinao sa tuyang kagurangnan, tanganing kita makalakbay sa tamang dalan. Yaon po dyan ang banal na kasuratan na nagigiya sa tatuya kung kita nagbabasa kan ebanghelyo. Yaon dyan ang mga sakramento kang simbahan. Ang mga pastor
mga ministro, ang mga ibang mga tao, kapwa nyato, mga kairiban nyato sa satuyang organisasyon, pwedeng sinda ang mga pinadara sa tuya ng kagurangnan na mga little stars in a way, tanganing giyahang kita na in a case sa mga holiness, siyempre ang mga magurang. Kaya napakadakulang papel po ang ginagampanan kan mga magurang, tanganing kamo po maging tunay na bituon sa indong mga aki, tanganing darhon sinda sa Diyos, asin in the end makapagsamba, makapagdulot kan mga the best na mga regalo na pwedeng itaon ninda. Ang mga mago nagdulot kan insenso, kan gold, asin kang frankincense, asin mira. Iyan ang pinaka-the best na offer ninda bilang pagmidbid sa satuyang kagurangnan. Kaya ang kahaputan ta, ano man daw ang maidudulot niya to sa kagurangnan. Ang the best na maidudulot niya to sa kagurangnan. Definitely, ang satong Diyos no na pagkabuhay, pinakaurog na alay niya to kay Jesus na namundag. Asin, lugod ang satuyang paglalakbay, lalo na na ini, magkaigwanin direksyon, asin magdara sa tuya, sa pamaro, sa mahal na Diyos. Amen. Matindog na po kita gabos para sa pagrukyaw kan satong pagtupod. Tutupod ako sa Diyos amang makakamahal. Maglalangkan langit asin dagat, asin di Jesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurangan ka, ipinangila muli ka ng Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Uminilig sa mga gadan, kay katulungan daw, nabuhay liwat halin sa mga gadan, subinakat sa kalangitan. Natutukaw sa too, ang Diyos amang makakamhal. Haleluman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubon ako sa Espiritu Santo,
Ginigirumdum niya tungon niyan ang pagsungko kan mga mago sa bilen. Makisumaro kita sa inda sa pagsamba kay Kristo, kagurangnan asin paraligtas, asin idulot niya to an sa tong mga pamibi sa Ama, an simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magin liwanag na nagtatabang sa banwaan na makua si Kristo, asin magsamba sa iya sa katotoohan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing si Kristo, magindanay niya tong bituon na naggigiya sa satuyang bilog na pagkabuhay, ang sentro kan satuyang pagsamba, asin natututokan kan sa tuyang paglaom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ipahayag kan Diyos ang sa iyang kamurawayan sa mga naghahanap pa sa iya, asin mabuksan ang sa indang isip, asin puso, sa imbong kan sa iyang pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagehelang, mga biyadi, mga nagsosolosolo, asin mga nawawaran nin pagpahalaga sa buhay, matalastas ang kapangyarihan kan Diyos, nahayag sa mga nagmamakulog sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan niya tong kadugo, asin katuod, na nakatapos na kan paglakbay sa daga, makaiba ni Jesus asin ni Maria sa iyang ina sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, ipinahayog mo niya na aldaw ang bugtong mong aki sa gabos na banwaan kan kinaban. Pasunod na kami hali sa pagiya kan bituon nin pagtubod na nagpamidbid sa imo pasiring sa sumaro sa imong kamurawayan huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw na po gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Isusunod na po niya to ang pagdolot. Atang kita sa altar.
Tindog po. Magpamibi kamo matugang tangan sakos sa indong atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamahal. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kaugaying hilngaan mga dulot kan sa imong simbahan. Nahuli kay ni bako ng bulawan, insenso asin mira an idinudulot kundi sa paagi kani ng mga atang pinapahayag dinudusay asin iniako sa Jesucristo na nabubuhay asin naghahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulitang ngunyan, ipinahayag mo kay Kristo ang misteryo man sana, kan sa mong kaligtasan, tanganing maliwanagan ang mga nasyon, asin kan magpahiling siya sa pagkatauming magagadanon, binaago mo kami sa kamurawayan, kan sa iyang buhay na daing kagadanan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-away kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal na kagurangnan, Diyos din nangamuko. Ang langit asin dagat, panokan sa imo, kamurawayan. Usada sa kaitaasan, kaladanan minaligid sa karantan karurangan. Usada sa kaitaasan. Tiklop po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos na kabanalan, kay ning maatang, namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkwasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binakini. Asin tinaose ang mga disipulos nan sabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo. Tinaose ang mga disipulos nan sabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom kaini, tina ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanan na tipa na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kaan pagtubo. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamareta niya mo.
Kami na nagroromdom, kan sa iyang pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asing kalis ng kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanig mo na makiatubang asin makapaglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando asin kang gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na magadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Anak ng Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kayo pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanig gumagin kaheras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan ka mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Nagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maginani na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Kristo. Ulit na sa iyong kahalaan, asin ng kamangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, sinabi mo sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa Indo, aray pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanig ko ana siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo kan tanda ning katuninungan. Cordero ng Diyos, Na nagpaparapan mga kasalan kan kinabang. Marami kami, Cordero ng Diyos, na nagpaparapan ng mga kasalan ng pinabang. Marami kami, Cordero ng Diyos, na nagpaparagkan mga kasalan at pinabang. Awit kami ning katuninungan. Uyang Kordero kan Diyos ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sakong kalag, maoomayan.
magtutubong. Kunyanan daw, isinugod ka nga, galing maibalik sinda sa buhay na walang kulay ni kagurang na Diyos na mumukhang gamot. Tikaan sa buyang akin na magtutubong. Kunyanan lang, isinugod ka nga, galing maibalik sinda sa buhay na walang kulay ni kaguraw ng Diyos na mumukhang gamot. Ikaan sa buyang akin na magtutubong. Tindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, manginutan ka sa mo, danay asiminsan sain, sa paagi kan langit no na ilaw, tanganing masabutan mi, sa malinig na pag-isip, asin maako mi, sa maninigong pagmate, ang misteryo na binuot mo kaming makisumaro, kudi ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Mag-ula po para sa nagkapirang pagirumdom. Enot po, siring sa pinagsabi sa kapinunan kan misa, ngunyan po iyo an enot na Domingo kan bulan, kaya siring sa tuwing ginigibo, igwa po kita ning second collection bilang suporta niya to sa formasyon kan mga seminarista. Ikadua po, ngunyan na Pebrero 2 asin 3, primerong weekend kan Pebrero, igwa po ning Parish Renewal Experience. Kaya si mga buot magbali asin magkaigwa kang panibagong eksperyensya sa masararom na pagkamidbid kan sa tong pagtubod. Iniimbitaran ko po kamo na mag-ayon sa Parish Renewal Experience ngunya na Pebrero bago kang pag-celebrar niya to kang Simana Santa. Siring man, sa aga, igwa kang pagbunyag o kapistahan kan pagbunyag kang kagurangnan. Kaya, kung may naaraman po kamong mga membros kan sa tuyang parokya na huli sa katikapuhan, dahil pa nakakapabunyag, tabi ipalista sa opisina kan sa tong parokya, tanganing makabali sa libreng pagbunyag sa aldaw na iyan, ngunya na sa aga. May katikesis bago kan bunyag, tanganing masabutan kung ano ang kahalagahan kan bunyag na sa tong inaako. So mag-amay pong alas 9, magpalista. Day po kaulangan, kung day kasal ang magurang, day po kaulangan yan, tanganing day tabunyagan an aki. Iba man po ang sitwasyon kan magurang kaysa mga aki. So, day po dapat maging, ang hahagadon man lang po, birth certificate kan sa indong aki. Bakong marriage contract o marriage certificate ang kaipuhan. Ang kaipuhan ko lang po, birth certificate kan aki, tanganing mayong conflict sa record sa munisipyo, ang record digdi sa opisina. And then, pagirumdum lang po, sa Martes, iyon ang kapiyastahan kan Itum na Nazareno, siring sa satuyang kinagawian, partikan sa tong debosyon, igwa po ning misa sa alas 3, asin dakulang prosesyon sa pagkahapon, pagkatapos kan misa. Siring man, igwa pong proyekto ang Apostleship of Prayer or Pope's Global Prayer Network. Igwa po ning reyna ning pagkamuot last and final canvassing sa Miyerkules, Pitsa 10, alaunin nin hapon po sa Parish Pastoral Council.
PPC office. And then, Little Niño, ngunya na pong Sabado ang second and last canvassing in preparation po para sa pagselebrar niya to kang kapistahan kan Santo Niño sa Pitsa 21 kan Enero. Asin hori po pagirumdom sa mga members kang executive board na imbis po sa Martes na may prosesyon ang meeting tagigibuhon ngunya na aga alas 9 pagkatapos kaining misa sa alas 8. Matindog po ang kapos. Sinagsaselebrar po kang kumpleanyo, magrani po digdi sa inutan. Kung igwa po, mag-inutan na po para sa special blessing, para sa nagsaselebrar kang kumpleanyo. Bendisyon para sa may kumpleanyo, Diyos Ama, kaglalang gabos na uya sa kinaaban, idinudulot niya mo ang samong pasasalamat isin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang nyamong nagsaselebrar kan sa idang kumpleanyo ngunyan asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin pamilya. Sa angkupan mo sinda kan sa imong presensya asin grasya tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man sa indang pamilya, irayo sinda sa tentasyon, kahilangan, anuman nakatibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Idukuan payo asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Ang Diyos nag-apod sa Indo hali sa kadikluman, pasiring sa iyang makangalas na kaliwanagan, mabuot na magpabulo sa Indo kan sa iyang bendisyon, asin pakusugon ang sa Indong mga puso sa pagtubod, paglaom, asin pagkamo. Amen. Asin huli sa masarig kamong nagsunod kay Kristo nangunyan na aldaw, nagpahiling sa kaibahan ilang ilaw na nagliliwanag sa kadikluman, maghimo sa Indo na maging ilaw sa Indong mga tuga. Amen. Mantang sa pagtapos ning paglakbay, makaabot ka mo sa iya na hinahanap kan mga mago na nahiling na bituon. Asin sa dakulang kaugmahan, nakuan ninda ang ilaw nagikan sa ilaw si Kristong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakas sa mga dananing pinaaman, si Jesus kalhod sa mga katauhan, harayo haralimon, kaduman bantuan, siya naroon niya tutuyan. Harayo haralimon,